Bismillahirrahmanirrahim. Fa aqbala ba'duhum ala ba'di yatasaaluna qala qailum minhum inni kana li qarin. Niki singkat cerita ahlul jannah padha jagongan atau santai-santai kalian koncone terus wonten cerita qala qailum minhum. Qala ngucap sapa qailun sebagian wong sing ngucap minhum sangi ahlul jannah ngucap inni kana li qarin. Ini saat temen ingsun kana ana iku li kedhe ingsun sapa qarinun kanca. Aku zaman ning donya ndek kanca. Sahibun tegese kanca yungkiro kang mungkiri sapa sahib al-ba'sa ing tangi sangka kubur. Ya kulo ngucap sapa qarin limaring ingsun tabkitan halim bentes-bentes. Maksudnya bentes-bentes itu menyalahkan ya. Menghina itu. A inna kalaminal musaddiqin. Aina ka ana ta sak temene sira laminal musaddiqina setengah sange musim benerno kabeh bilbasi kelawan tangi sangka kubur. Aidza mitna ana ta nalikane mati sapa kita wa kunalan ana kita utaraban rupa lemah wa idzaman rupa balung. Aina ana ta te kita bilham zataini filham zataini. Iku tetep ing dalam hamzah loro fi salasati ing dalam telu mawadi umma. Fi salasati mawadi ing dalam telu pira-pira tempat mau te perkara takut dama kang disi apa mah. Ya saged tahqiq, saged tasil, saged idkhali alifin bina rumah kados kaidah-kaidah. Lama dinuna iku diwales kabeh, madziuna tegese diwales kabeh, wa muhasabuna lan den hisab kabeh. Angkara ngingkari sapa koren dalika mengkon-mengkon hisab enten klan maneh. Kala ngucap sapa dalikal qail, wong sing mengkon-mengkon ucap li ikhwanihi maring kancane dalikal qail, hal antum muttaliun. Hal antum noto te sira kabeh muttaliuna iku gelem nginceng kabeh. Gelem delok kabeh mai serta ingsun lan nari maring neraka. Linangzura supaya ningali kita halahu ing tingkae korin. Fayaqulu namaka ngucap sapa ahlul jannah la ora. Fatola mongko ningali sapa dalikal qail. Dalikal qailu tegese mongkon-mongkon sing ngucap min ba'di kuwal jannati sanging sebagian jendelane swarga. Utawa bolongan ana ing swarga. Faro'ahu mongko ningali sapa ahlul jannah atau dalikal qail hu ing korin. Ro'a tegese ningali sapa dalikal qail qarinahu ing kancane dalikal qail fi sawail jahim ditingali ning neraka paling jero. Wasatinar tegese tengah-tengah neraka. Kala ngucap sapa dalikal qail lahu maring qarin tasmitan hale misoi utawa hale nyepelekno utawa hale nyalah-nyalahno. Tawahi demi Allah in sedune kelakuan utawa lafadin mukhaffafatun den ringakno minas sakilati saking in sing inna. Dadi inna ditakhfif dadi in. Sangka kata innahu. Ingkit tameh mesira korop tegese meh mesira laturdini yektine nginakno sira ni ingsun dituhlikani supaya ngrusak sira ni ingsun bi ihwa ika sebab oleh nyesatno sira walau la nikmatu rabbi umpama ora ana te nikmat pangeran ingsun aliya ing atas ingsun bil imani kan iman lakun tu yektine ana ingsun milal mukhdirin setengah saking wong sing ditekakno ning neraka maka sertane sira finari ing dalam neraka bon titik ini. Watakulu lan ngucap sapa ahlul jannati penduduk swarga afama nahnu bimayitin. Ana ta te kita bimayitina kan mati kabeh ila mutatanal ula kecuali mati kita sing pertama allati rupane mautah fid dunya ing dalam dunya. Wa manahnu lan ora ana te kita bimadabina kan wong sing disiksa kabeh. Wa ta iki dawuh istifham taladzud niku istifham ngonto enak, istifham sing gawe rasa enak. Wa tahaddusin lan istifham minangka cerita. Cerita bi ni'matillahi ta'ala kan nikmati Allah taala minta idil hayati sang takbid bar minta bidil hayati sange ngabadekno kehidupan wa adami ta'dzibilan ora anane disiksa. Inna hada sak temene iki ela ditekse perkara zikra kang disebut apa ladi li ahli jannati maring penduduk swarga lahu yaktinu te hada iku al fauzu kebejanan alazimu kang gedhe. Limis liada kerawan sepadene iki fal ya'mal mongko becik nglakoni yo sapa al amiluna sapa pira-pira wong sing nglakoni. Ila den ucapno apa ngene yuqalu lahum dalik den ucapno lahum maring wong akeh apa dalika dawuh limithli ada fal ya'malil amilun wakilan tin dawono pengene hum yaquluna hum ta kabeh yaquluna ngucap sapa wong akeh hu ing dalikal qaula adzalika khairun nuzulam am syajaratus sakum adzalika ana ta mengkon-mengkon swarga sing penuh dengan nikmat ilmat kuru tegese kang disebut lahum maring wong akeh iku khairun luwih apik apane nuzulan sugatane ana apa suguhane utawa jamuane bahwa te kang aran nuzul ma perkara yu adu kang den persiapno apa malin nazili kedhe wong sing tamu wong sing singgah min devin sanging tamu wa khiri lan jane doa am sajaratuz zakum utawa dibanding wit zakum
Wit zakum wit sing banget berdurine banget beracune. Al muaddatu kang den sediakno al muaddatu kang den sediakno li ahli nari maring penduduk neraka. Wa ya ta'azzakum min akhbasis sajari sange elek-elek wit. Al muri kang banget paite. Niku bitihamah nggih. Napa? Kelawan ana ing daerah Tihamah yum bituha ingkang nukulno ha ing zakum sapa Allah fil jahim ing dalam neraka jahim. Dadi wit zakum ana percontohane ning Tihamah jenis wite pahit berduri sangat beracun. Nah, nanti jenis wit itu yang sama ditanam Allah ning fil jahim dalam neraka jahim. Kama dene perkara saat kang bakal teko apa mah. Inna satamne kita ujalna gawe sapa ingsun ha ing sajarata zakum bidzalika klan mengkono-mengkono nabat fil jahim utawa ana apa nabatu fil jahim bidzalika binabati fil jahim tak gawe fitnatan ing fitnah. Fitnah itu dadi barang sing gak enak, dadi barang sing pemicu lidzalimin kedhe sing zalim kabeh kafirin wong kafir kabeh min ahli Makkah sing penduduk Mekah. Iskalu kenalikane padha ngucap sapa ahli Mekah oleh ngucap ngene anarute neraka iku tahriku iso ngobong apa nar asjajar ing wit. Fake fahali kaya apa tumbitu iso nglahirno apa sajar hu tumbitu. Nukulno apa nar nggih menumbuhkan apa nar hu ing sajar. Innaha satamne sajaratu zakum sajaratun iku wit takhruju kang mutu apa sajara fi asil jahim ing dalem dasare neraka. Eko rijana ma tegese telenge neraka jahanam. Teleng sesuatu paling dalam. Wa akhsanuha utawi napa dahan-dahane sajaratus zakum tartafiu iku munggah apa sajarah ila darakatia maring pira-pira tingkatan-tingkatan ana ing neraka. Taluha kang utawi napa iku jenenge mancung ya napa cara kene apa kene cara kene mancung sing iku sing ben dadi buah ning klopo iku manggar kang utahi manggare utawa mancunge ikilah sajarah al musabbau kang den sirupakno bitol inakhli lan manggare kurma iku kaanahu kaya dene tolu iku ususatin ndas-ndas setan ail hayatu tegese kaya ula al qabihatul manggori kang elek pemandangane fa innahu mongko satemene kufar ail kufara ul akiluna dene mangan kabeh mindasangi sajarah ma'akub khiha sertane elek sajarah lisidati juhim krana bangete lesune kufar famaluna mongko bakal ngebaki kabeh mindasangi sajarah al butuna ing weteng. Padahal pakanan gak enak tapi dilahap bae saking resune. Summa innalahum. Mongko nuli sak temne iku tetep kedhe ahlun nar alaiha ing atase nar la sauban iktinana campuran tambahan min hamimin saking banyu sing banget panase. Ayma indek se banyu harin kang padha. Ayma indek se banyu harin kang panas. Yasrobuna kang ngombe sapa ahlun nar ing mak Fayaqtali itu mongko dadi campur apa mak bil makuli kan barang sing dipangan minha sange sajarati zakum. Fayasiru mongko dadi sauban lahu. Fayasiru mongko dadi apa makul utawa mak sauban hale dadi campuran lahu lil makul. Summa inna marja'ahum la ilal jahim. Mongko nuli sak temne baline wong akeh la ilal jahim yektine maring neraka jahim. Yufidu maidaya apa iki dawuh annahum sak temne ahlun nar yukhrajuna den tokno sapa ahlun nar minha saking kawasan ahlin nar. Kawasan itu lisur bil hamim krana ngombe banyu sing banget panase. Wa annahu lan sak temene al hamim kharijaha iku ana ing jabane hadhihin nar. Innahum alfau abaahum dhalina fahum ala atharihim yuhraun. Ya kula terangno nggih. Tak terangno kowe nek ora paham kok nek mlebu swarga dadi paham. Dadi iki pilihane kula loro. Dadi nek kowe saiki ra paham kok ning swarga paham. Nah saiki paham kesoben pun rokok dadi ra paham. Dadi mun ra usah direncana mlebu napa? Rokok wae mlebu dhewe ra usah direncana ampun men. Dados ngeten nggih, dados ahli swarga ya kurang penggawean, pancen salat wis ra wajib, ora ono pilpres, gak ono apa dadi kurang penggawean. Ahli swarga niku saking kurang penggaweane iku jagongan. Dadi misale kula Mustofa Ruhin jagongan. Piye enak ning swarga? Ya enak. Zaman ning donya piye? Terus cerita, saya itu punya teman ateis. Saya punya teman komunis yang ketika pertemanan dengan kita sering menghina kita karena kita ini percaya adanya hari kebangkitan. Teman saya itu sering melecehkan idza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna lamadinun. Masa kita sudah jadi debu, jadi tulang belulang, kemudian kita akan dibalas amal-amal kita. Jadi singkat cerita, ini nunjukno nak wong soleh oleh kancanan wong dolim. Ya ini catatan ya, bahwa orang soleh itu zaman ning dunya oleh kancanan wong napa? Dolim. Buktinya yang soleh ini masuk surga. Kemudian kenangannya punya teman ateis. Zaman di dunia punya teman apa? Ateis. Entah temannya itu teman kerja atau teman kantor.
Tentu tidak teman dalam akidah. Mungkin akidahnya tetap kita Islam, mereka ateis, tapi teman, entah faktor kantor, entah faktor profesi, entah faktor kerabat. Tapi yang jelas si orang penduduk surga ini punya kenangan, kami dulu punya teman ateis. Ini kanali korin. Yang teman saya yang anti Tuhan itu mengatakan, melecehkan saya, aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman ainna lamadinun. Masa kita sudah jadi debu, jadi balung, tulang belulang, kemudian kita dihisab, atau kita nanti ada hari balasan. Nah terus ketika jagungan ini tadi saya bilang ahli swarga kurang penggawean no. Lah piye delok piye jare kanca-kancane, moh aku ora melok di kanca jare. Jadi fayakuluna lah. Jadi ketika Ruhin muni ape delok jare Mustafa, jare Kifat, moh aku gak kancaku, delok dhewe jare. Lah si Ruhin kan wong kurang penggawean, mulai ning donya sampe ning swarga. Terus delok. Terus fatola'a fara'ahu fi sawail jahim. Bareng dekne delok roh kancane kejet-kejet ning neraka. Seneng dekne. Jadi wong ora hasud tuh nanti ning swarga aja hasud. Seneng terus muni ngene, tawahi ing kita laturdin. Dulu kamu hampir saja menyesatkan saya. Artinya zaman dia ateis sempat ngerayu supaya Ruhin dadi napa? Ateis. Kowe Islam ya tetep kere, melok ateis ae. Wis kere, zina rawani, maling rawani gak enak. Soalnya sering dirayu-rayu gitu. Makanya bilang apa? Tawahi ing kita laturdin, kamu zaman di dunia hampir saja menyesatkan saya. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal muhdharin. Kalau saja saya tidak diberi nikmat Allah, aku kelakuanku ya koyo kowe, akhirnya masuk neraka koyo kowe. Nah, terus ada soalu talazzudzin. Dia tanya tapi saking senenge. Afama nahnu banyitin. Coba lihat saya sekarang. Apa saya sekarang mati? Enggak kan, saya tidak mati kan. Cuma mati pertama saja, mati zaman di dunia. Sekarang saya hidup lagi. Artinya kamu yang dulu memungkiri ada kehidupan, dulu aku saiki tidak mati. Ternyata saya sekarang hidup dan dapat nikmat kowe ning neraka. Jadi ku nunjukno sunnahe manusa iku ora puas nak ora ngalahno musuhe. Nganti ning swarga iku ora lega nah. Jadi manusa iku hasudnya itu terlembagakan sampai akhir. Jadi wong-wong sing tahu dimaki-maki kubu sebelah, iku nak kubu sebelah mlebu neraka. Iku kowe ning swarga gak marem nak gak delok. Jadi hasud itu ya seru no. Jadi nak kula pun mboten, makome mboten nonton, kula mboten. Niku makome Ruhin barang dadi lori lho kan dinyak melarat, gendut, kriting mangkel. Kudu menangi sing nyak mlebu neraka. Aja sampe sing nyak kita mlebu swarga kene mlebu neraka. Wah, gak puas ya no. Makanya gambarannya Quran itu manusia tetap manusia. Ketika orang kafir dengan segala kenikmatannya, misalnya mungkin Amerika, mungkin negara-negara yang sekarang kumoluhur dengan teori kapitalisnya, mungkin ngenyak Ethiopia, ngenyak Syria, ngenyak. Tapi apapun salahnya Syria, Ethiopia tetap iman, tetap suasana masuk surga. Meskipun ngurmat negara tidak pedes. Tapi yang ngurmat negara benar, tapi ngurmat iman tidak benar, bisa saja nanti masuk neraka. Itu makanya kita problem di dunia kan gitu. Makanya saya mohon, nah, umat Islam itu tidak perlu menjawab kritikan itu. Dari awal kita nanti enaknya itu di surga. Kali di dunia kita pasti salah. Ngelola negara raiso, banyak negara Islam sing carut, napa? Marut. Ngurus bojo raiso, banyak santri sing pegatan. Ngurus anak yo raiso, anak yo dumbu linggo bapak. Kita ini kan ngurus yayasan yo raiso. Kan semua yang berbau Islam mesti carut marut. Karena ya apa ya, dari awal kita ini mah nggak serius ngurus dunia. Kok serius piye nyimpen duit wedi dosa ana hisab. Ape riba rentenir wedi dosa. Ape ngatur dunia nemen-nemen wedi dosa. Allahu al-mudabbir sing ngatur kok melo ngatur barang. Akhirnya karena wedi dosa terus goblok. Sebagian goblok asli, sebagian keterusan. Nah sing repot sing keterusan sampai asli lha iku terus kombinasi napa? Jadi wong Islam itu ora kober serius mengurus dunia. Kadang punya pemimpin fase kelas ben ngono pek-pekan dunia. Jadi ribet wong Islam. Akhirnya kita ini dihina. Wa idza marru bihim yatakhamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'ahum qalu innaha ula inapa ladallun. Orang-orang kafir itu kalau melewati orang Islam pasti ngenyek. Urip nyatane ngono, ngelola negara enggak bisa, ngelola keluarga enggak bisa. Nah nanti kalau kita di surga itu kata Allah fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Nanti di surga orang-orang iman gantian menertawakan orang-orang kafir. Jadi itu menunjukkan bahwa kita tidak pernah puas sebelum dendam
Menertawakan ngono. Dadi wis ning swarga iku cita-citane mukmin tetep fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi kowe sok ben ning swarga iku ya Allah kasih saya fasilitas bisa melihat penduduk neraka. Terus dia ning teras-teras swarga dipertontonkan orang kafir alal araiki yang turun. Hal suwibal kufaru makanu ya fa'alun. Delok saiki kowe mbek aku mulya ndi. Jadi dendam itu penting. Tapi sebenarnya ini swarga ini dunia wis kalah wis nurut ya no. Gak jadi menteri yo nurut, soalnya nurut aja. Barang dunia pepen wis. Cuma arah bener ya dieling no, itu bahaya ya arah bener. Tapi rasa kerusuhan biasa wae. Gremeng soalnya. Tadi gak jadi udun no. Katanya memang gitu, orang emosi nak diempet tuh jadi udut, jadi sadok gremeng. Tapi yang jelas Allah punya sunnah bahwa manusia itu tidak bisa puas sebelum melihat musuhnya kalah. Sehingga ahlul jannah yang notabene sudah penuh kenikmatan itu tetap dia nggak lego kalau nggak tahu nasib orang yang dulu menghina dia. Makanya ini peringatan bagi kita bahwa kita berteman orang tidak soleh di dunia itu boleh. Buktinya tadi ahli surga ketika jagungan cerita saya punya teman ateis yang selalu mencibir saya, katanya nanti nggak ada hari kebangkitan. Lalu teman ateis saya sekarang di mana? Sekajak kancana dulu ya teman-temannya bilang fayakuluna laga. Tapi si teman ini tetap ingin melihat. Selesai lihat ternyata itu di neraka. Terus melakukan dialek tadi, apa yang kamu katakan salah, kamu mengatakan setelah mati akhir urusan salah, ternyata saya sekarang tidak mati. Afama nahnu bimai itin illa mutatanabuna. Jadi saya mohon sekali teman-teman yang hafal Quran itu harus hafal sampai seperti saya ini, sehingga tahu duduk perkara ini Quran itu kayak apa. Mau Quran tok ibadah, wis suwe nama Quran ibadah, tapi tidak paham. Wong khawarit sing tukang mateni wong ya hafal Quran. Itu gara-gara rafa, kami akhirnya kewajo. Nah, tandani ku angel. Sing ngandani kudu aku. Sing ngandani Mustafa padu merapal kan. Sing ngandani kudu aku. Boyo wong ku mikir to. Apa gunane misalnya ki apal Pancasila. Tapi ra iso nglakoni napa? Pancasila. Ngapal tok keadilan sosial bagi seluruh pejabat. Antok ngomong ngono jelas timbang muni bagi seluruh rakyat Indonesia aja boleh. Quran juga gitu. Kita ini manusia punya watak dendam. Tapi dendam ini dikelola oleh Islam. Dendamnya mending swarga ae. Ning donya ben, ning donya mung sedilo. Tenan betul, orang-orang mukmin itu sampai belum lega kalau belum ketemu orang yang pernah mencibir. Itu tadi qala qailu minhum inni kanali qarin, saya punya teman yang ketika di dunia selalu mencibir saya, inna kalaminal musaddiqina idza mitta wa kunna turaba wa idzaman aina lamadun. Teman saya itu selalu mencibir, masa kamu percaya hari kebangkitan? Kita nanti kan sudah jadi tanah, jadi tulang belulang, masa bangun lagi? Yang benar saja kamu. Nah, orang-orang yang mencibir ini kan sakit, orang dicibir itu kan, nah sakitnya itu terbawa sampai surga. Tapi nak mlebu neraka ora kok berdendam melane. Dadi dendam iku anane ning swarga, anane neraka ora kok berdendam. Dianjuti malaikat oleh dendam piye. Tapi bareng ning swarga happy-happy iku piye? Kancam dhisik sapa wae. Ora kanca partai maksudnya kanca iki. Ya dadi sok nang swarga musuh-musuhmu delok. Jebule swargane sak dhuwurmu. Karena jogeman musuh ya aku demen isin gue sebenarnya. Dia musuh jebule swargane. Dia musuhku, semuanya aku bisa terjadi kancamu teko. Aku neng dhuwurmu. Jarak. Repot ya. Jadi terus kedua, peringatan dari Quran. Allah itu saking kudrohnya, itu senengannya itu gawe fitnah. Fitnah itu suatu yang nggak masuk akal. Jadi wong kafir utawa wong Islam piyambak iku kon iman sesuatu yang paradok. Iku kon ngimani ning neraka iku ana wit. Lah neraka iku panase ngono, ana wit. Mulane jare wong kafir Muhammad tambah suwe tambah waras. Mereka wong neraka iku makan sajaratus zakum. Ana wong kafir tambah guyu Muhammad tuh gak waras. Jarene neraka banget panase, tapi di saat yang sama ngomong wit iso tumbuh. Mestinya neraka itu kan enggak ada pohon.
Mulane Allah nate ngendikan wa ma ja'alna ru'yallati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Jadi satu orang itu diuji disuruh ngimani Isra Mi'raj. Nabi yang tetap posisinya di Mekah diberitakan oleh Quran bahwa Nabi telah menembus langit Sabtu dalam lahdoh satu malam. Wong kafir malah guyu-guyu. Terus kedua ada pohon yang tumbuh di neraka. Mulane dawuh pangeran seperti wa ma ja'alna ru'yallati arainaka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unata fil Quran. Jadi diuji. Yes ngono dunya kaya wong Islam sakniki niku. Yang mengklaim negara Islam tata kelolanya carut marut. Yang negara non Islam kadang tata kelolanya rapi. Sehingga seakan-akan kita ini salah. Ngurus dunia wae ra iso, mending ngurus akhirat. Tapi saya berharap sing dicibir iki sok ben mlebu swarga. Dadi iso dendam. Tapi nek mlebu neraka iku ora kober dendam. Lan kula mboten gadah rencana mlebu neraka mboten gadah. Kula niki pendendam dadi mangkelku ben kesampaian sampeyan nak teng pundi? Swarga. Kita harus ngalami fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang surun. Jangan sampai kita ngalami kita sendiri disiksa. Aku yang ngilu awakmu dhewe, milih dendam apa milih mlebu neraka? Milih dendam ya. Syaratnya mlebu swarga. Jadi pangeran itu memang sering damel sesuatu itu paradok. Tapi memang Allah sengaja. Mana kula bolak-balik matur, ulama itu banyak, yang jaga akhlak ya banyak, yang jaga ilmu yang banyak. Kadang yang jaga ilmu itu yang akhirnya nyuwun sewu cangkem elek, dan itu penting. Saya di mana-mana bilang, sesuatu itu kadang nggak bisa dijelaskan secara baik-baik. Syaratnya kudu cangkem elek. Cuma karena itu nggak mungkin kita nisbatkan pada Nabi, ben aku wae sing tanggung jawab. Kalau nak dinisbatkan Nabi kan elek, maksud Nabi kok gerakan cangkem elek. Ben aku wae. Nak pancen salah, aku sing tanggung jawab. Tapi nyalahno aku neraka, yakin neraka. Siji yo ora level, terus siji ora level. Dhisik sahabat itu akhirnya yo nyuwun sewu cara ora sahabat yo cangkem elek. Mergo mangkel. Ada orang munafik saking ora ngajari ngene. Kenapa saya bikin gerakan cangkem elek? Kok janut dong. Kowe asli elek maksudnya cangkemmu wis elek ora kok. Kok nang darane aku harus gebek ora asli cangkemmu wis elek. Wis ngono perkara dunya ora perkara hak. Nah kan perkara hak, cek keren. Wong munafik ku saking mangkelnone ning Kanjeng Nabi, saking kepengin Nabi itu ketok goblok, ketok salah. Iku kadang takok nggowo untane unta ya. Takok, "Mat, untaku iki sing ngawini untane sapa? Kok anake kok ora kembar?" Terus ana sahabat lho sing cangkem elek koyo Ruhin. Tak pajangi aku. Soale muni ku, nah suatu ali ya, nah suatu cara aku sing nyelingkuh itu kabeh apa? Mergo gak trimo nabine dikei pertanyaan sing gak masuk akal. Paham? Begitu juga ketika mereka nyembah berhala Lata Uzza, iku sing cangkem elek ya sahabat. Mergo Nabi ra pantes. Cangkem elek bicara aku gek bengi pas sampe nyembah berhalaku. Jebule pas duyoi luwak. Aku mikir, mosok pangeran duyoi luwak menengah iki apa-apaan? Dikencingi apa? Luwak. Ada lagi orang Bedui, orang munafik tanya, "Muhammad, idda'aita annaka utiyal wahya." Kamu tuh mengklaim kamu dapat wahyu. Sekarang unta saya hilang. Lalu posisi unta saya di mana? Kamu idda'aital ghaib. Kamu mengklaim tahu barang ghaib. Sekarang unta saya di mana? Sahabat akhirnya kecangkem tak colong apa-apa pokoke. Gak mane. Pokoke butuhnya mangkelno, padha mangkelno. Mergo gak trimo nabine nggo pertanyaan-pertanyaan yang tidak mendidik, yang menyudutkan. Yang paling parah mau nazautu alaiha. Ya aku sing nyelunggi wae apa-apa. Nah sama misalnya orang kafir bilang orang Swiss lebih bahagia timbang orang Eropa, orang Ethiopia. Orang Eropa lebih bahagia ketimbang orang Syria. Kamu harus bilang kata siapa? Coba ukur. Kita yang miskin, kita yang tidak menteri, kita yang tidak siapa-siapa. Andikan ditimang kebahagiaan kita dengan menteri tidak mesti kalah. Mereka juga punya atasan yang mengganggu kan. Kue jadi buruh majikan ya tersita oleh atasan, menteri ya tersita oleh atasan.
kebebasannya ya aja yang tersita. Waya pengen turu harus ngantor, waya kepengen mangan harus rapat. Kamu ya tersita pe mangan ra kelar ya sesuai tersitanya macam-macam kan. Semua itu kita sama kok. Ada yang sesuatu yang kita tidak gesam, mereka juga sama ada sesuatu yang tidak. Ya. Sebenarnya pola hidup itu kan sama. Dan itu kadang-kadang yang jadi aman kadang-kadang mau cangkem elek sing iso jawabnya. Tapi saya ulang lagi itu nggak mungkin kamu nisbatkan kepada Rasulullah karena Rasulullah itu ahsanan nasi khalqam. Tapi ulama ben tetep ngene iki. Sing kaliber lho ya. Sing kira-kira cangkem elek tetep keramat kok kula lah minimal koyo kula. Kula ini cangkem elek tetep keramat. Kowe sopan tetep keramat ora ono ilmune kok. Entekno sopan ora ono pengaruh ya. Entekno sopan tetep keramat aku, yakin keramat aku. Baik sopan lah ya. Ora ono ilmune ape opo? Sopan yo keliru, cangkem elek yo. Keliru, urip yo keliru, mati yo keliru, sopo itu kadung keliru. Ana ulama diomongi, Pak Yai, kalau neraka itu, kalau setan dari api, kemudian setan disiksa api kan sejenis, susahnya apa? Kiai ini mangkel terus ngambil segenggam tanah di sawur ora ini. Loro Yai, jari ke kota tanah, kan tanah kok loro. Nggak bisa seperti ini diberi penjelasan baik-baik kan. Setan itu kok geni Pak Yai, jari disiksa di neraka kan gak apa-apa, sama-sama api. Kiai ini ngambil tanah, swawur ora ini. Barang mau sakit Kiai, jari kota tanah, kena tanah kok sakit. Hanya jangan katakan kalau setan dari api kena api ndak sakit. Coba kamu kasih penjelasan baik-baik. Ngapunten nggih, umpami jenengan nggih, ngapunten lho niki. Ngapunten nggih, umpami jenengan nggih. Ngapunten lho. Kesuwen. Umpami jenengan kena tanah seputi iki mboten napa-napa, kena tanah kula biasa. Kan kesuwen. Tidak mbok sawuri raine. Terus kelilipan. Padahal materi manusia dari tanah, ternyata kena tanah sakit. Makanya dendam itu penting, tapi tadi loh ya, bukan dalam konteks dunia, ning swarga. Allah iku wis gawe manusa iku duwe dengan tanda kutip dendam tadi. Dekne tetap gak terima orang yang dulu menghina saya iman, kemudian orang itu di surga gak terima, makanya diberi hak untuk melihat bahwa temannya masuk neraka. Melane fatola'a faro'ahu fi sawail jahim. Kemudian temannya dilihat, kemudian temannya di neraka. Dan belum berhenti dendamnya di sini. Dia ngomel-ngomel, tawahi ingkit talaturdin. Kamu kan yang hampir saja menyesatkan saya. Jadi wong swarga nek ora ngomel ya ora lega. Ayo milih swarga apa milih dendam? Dendam. Jadi mulane ngaji ben gero, dadi ben lega apa? Dadi kowe kudu dendam kan. Kowe wong suga-suga kudu dendam. Duh gak dhisik suga, saya suga aku jebule sing mbok dendami sip swargane sadur. Pancet wong suga menangan. Jadi kudu jelas ya. Jadi kenapa saya bilang cangkemel, karena tadi dulu sahabat itu kadang kesulitan nanggepi komentare wong-wong munafik. Karena tadi itu Nabi itu, sama nak roh ceritanya Nabi dari sisi yang baik-baik saja. Maksudnya baik-baik itu sahabat meragukan Nabi. Wong munafik nak takok aneh-aneh. Ya Muhammad, ontaku iku rondo ireng kok anake rondo ngene iku sing majangi sapa jare sahabat. Aku ora apa. Wong urusan onto kok ditakokno ora. Jadi niatnya ngelecehno Nabi, Nabi takok urusan. Lah kalau misalnya kiai, alim alamah, tukang maca jalan, takoki, Gus, jare ruhin kula gak ada kucing, Gus. Niku rupane kok beda-beda nu sing majangi kucing putih, Gus. Kan ngenyek wong. Kiai ditakoki urusan perselingkuhane apa? Kucing. Bukan Nabi kono mesti sahabat. Aku terus kabeh apa? Ana sing ontane ilang, Muhammad kamu mengklaim tahu barang gaib. Lalu onta saya sekarang hilang di mana? Itu saya sahabat tak jupuk. Maksudnya sahabat tadi agak nyolong mangkel nawa ya. Cara aku zaman sahabat kemenangan Nabi. Sing ilang ontamu Nabi mbok takoki. Wong kowe sing dionto ora iso njogo malah Nabi wong liya mbok takoki. Cok goblok. Enggak mungkin seperti ini kita baik-baik saja. Jajal misalnya ke sopan ngapunten nggih Nabi sukane hak mikir ya. Malah kumo luhur kan. Nabi kasih waktu untuk meditasi. Kan malah gak kasil sopan ini iki. Onta-ontamu dhek takon Nabi lah wis ora melok di dunya kan lebih gampang. Gampang di cangkem melek cangkem apik. Jawab.
Gampang cangkem elek. Makanya dulu mulai sahabat, ada sahabat kayak Umar, kayak Khalid bin Walid itu jagani ngomong sing ini. Masyhur. Ana munafik nek takok, "Muhammad, kamu betul mi'raj?" Iya. Sayyidina Ali diparani takok ya. Ali, sikile mangkat sitok diangkat. Angkat loro-loro nek ra iso. Ngono jare kancamu iso ya. Mergo artine terbang kan kakinya terangkat semua. Sayyidina Ali karena wong pinter nganggep iku guyu tok Sayyidina Ali. Bareng takok Umar kan dia ini kepengen mengalahkan Nabi dan mengalahkan Ali. Terakhir neng Umar. Mar, kowe iso ngangkat sikilem sitok. Tah ini pekno pedang mbek Umar. Kewan iki. Ngono ku ora iso diadepi api-apian. Kau Umar wis ngerti iki ora kena diterangno mbek akal. Makanya saya punya rencana, umpama kok menangi Nabi, itu sangat melek. Nabi ra usah ben tetap aksana nasi kholqom. Nabi kita selamatkan supaya tetap steril. Masyhur kan jadi ada orang Yahudi itu membawa kambing mati kan. Wedhus lu mati. Ya Muhammad, kambing yang mati ini yang bunuh siapa? Karena Nabi orang tauhid ya Allah. Yang bunuh kambing mati itu Allah. Agamamu ini aneh Muhammad. Yang dibunuh Allah langsung orisinil haram, yang lewat tangan-tangan jahil manusia halal. Itu sing disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qauli ghurur. Coba cara aku menangi Nabi. Kan nah cara medis kan jelas ya, kan tentu sehat yang disembelih karena darahnya keluar. Tapi mereka ngomong wong orisinil dibunuh wong langsung kok malah haram, yang dibunuh manusia. Ini aneh mata agama. Cara aku menangi sama Nabi, yo no pangan dhewe ngono kowe sing gampang dikira-kira, tapi nek aja Nabi lho sing ngendikan, kowe wae sing penggemar Nabi. Kancang kemelek pantes selain sebakat ora bakal dadi nabi wis. Yo kena muni halal yo pangan tekno. Kan dene muni halal kan? Yo wis entekno. Ben do mangan apa bah? Kadang. Tapi Nabi kan gak mungkin ngendikan seperti. Tapi sahabatnya dong ngendikan gitu. Mergo mangkel ngadepi. Jadi kadang-kadang orang itu gak bisa dikasih penjelasan secara apa? Baik-baik. Ya tapi tadi saya ulang lagi, kita kudu tetap nyelametno Kanjeng Nabi. Yes, mulane ulama itu keras masalah bab ngadepi wong fasik keras. Masyhur Sidina Ali nanti debat be orang ateis. Ali, kowe sare terkenal sahabatnya Nabi paling cerdas. Umpama kowe wis mbok rewangi salat, mbok rewangi poso, kemudian sampeyan mati ra ono apa-apa. Terus kowe rugi, mbok rewangi salat, mbok rewangi poso, mbok rewangi takwa, ternyata nanti di akhirat enggak ada apa-apa. Karena aku kan enak ning dunya, gak tahu salat, gak tahu poso, jadi nanti kalau enggak ada apa-apa kan enggak masalah. Aku di dunia enggak pernah kebebanan aturan-aturan syariat. Masyhur dawuh Sayyidina Ali. Ingka nama taqulu sidqan atau haqqan takhallasta wa takhallasna. Wa ingka nama aqulu haqqan takhallasna wa ahlakta. Siapa lo di jika yang kamu katakan benar, yang lolos tidak hanya kamu, saya pun lolos. Jika nanti di akhirat gak ada hisab, memang yang selamat kue tok, aku lah yo selamat dong, bodoh-bodoh rano hisab. Ingka nama taqulu haqqan faqad takhallasta wa takhallasna. Jika yang kamu katakan benar, nggak ada hisab, maka kamu selamat, saya pun selamat rumangsamu. Tapi jika yang saya katakan benar, takhallasna wa ahlakta, saya selamat kue rusak. Iku muga ora Sidina Ali cangkem elek tapi, muga ora Sidina Ali. Muga sing ngomong Ruhin misal. Cangkem elek. Karena orang seperti itu ora iso mbok terangno api-apian. Di kamunten nggih mengke delok mengke. Lho delok mengke kesuwen li. Kowe nek mati wae SMS aku malah pun dinding ngomongnya. Maka jawab Sayyidina Ali, jika yang kamu katakan benar, yang selamat tidak hanya kamu, saya pun selamat karena tidak ada apa? Bisa. Tapi jika yang saya katakan benar, maka takhallasna wa ahlakta, saya selamat, kamu rusak. Mulane cara kula wong Islam kudu yakin mlebu swarga. Senajan pun rokok saya berkali-kali bilang, kita pun nuruti khawatir. Sebenarnya sholat kita potensi gak diterima Allah karena ada ikhlas. Puasa kita juga gitu. Tapi masalahnya kubu sebelah darah ini siapapun mati itu masuk
Swarga. Lah nek kalah ikon iso kalah. Lan aku wis kampanye paling gampang ngaji swarga, ngaji ra paham yo swarga, go kitab ngalor ngidul yo swarga, modus gaya-gayanan yo swarga. Ngaji mergo mangkel bojo yo swarga. Ngaji nglalekno utang yo swarga. Oh, pengkubu sebelah wae swarga terus bosok kene sing iman gak. Swarga. Soal akhir ki mlebu neraka tak kandhani wis enteni sik sabar. Pada akhirnya tetap masuk swarga. Pada akhirnya kapan? 10.000 tahun gua apa ora. Ayo ora kepengin orang lakoni kok. Jadi ini penting ya. Jadi kita harus terbiasa berpikir secara tadi ya. Sarohku sahabat ulama itu nak ngadepi wong fasik itu akhirnya cangkem elek. Mergo kadang penjelasan lebih gampang. Cuma tadi saya ulang lagi, Nabi harus kita selamatkan. Ajane Nabi Ibrahim yang podo parah. Jadi ketika beliau mematahkan semua berhala yang kecil kan kapaknya dikalungkan berhala yang bareng ditakoi. Siapa yang melakukan itu? Takono sing nggo kapak, ora nggo kapak. Jare ketuane wong kafir, utekem lho wong karuan berhala bukan nakoi, ora karuan iso omong bukan nakoi. Lha utekem ning ndi karuan ora ngomong mbok sembah. Berhubung Nabi Ibrahim carane ngendikan sing nyora aku. Lah yo muga iku ora nabi, iku cangkem elek ta cangkem apik. Muga ora nabi lho. Mergo Nabi Ibrahim diutek-utek nang utekem lho, mung karuan berhala watu kok kon nako. Jare Ibrahim utekem kok ndi karuan watu kok mbok sembah. Iso diterangno api-apian. Ngapunten nggih. Ngapunten sanget niki niku. Suwen yakin kesuwen. Lah cuma ke mari siko nabi ku ya iku nedok sing cangkem elek iku. Tapi ora demi hak, demi hadun. Nah iku sing mari elek. Apa logikanya? Saiki musuh dhisik musuh saiki gabung kuwi ku barang-barang donya kok mbok soal. Nyoal barang akhirat itu keren apa? Apa susahe ning donya nggo sujud, apa susahe ning donya nggo ibadah iku keren. Nyoal kok trimo. Dhisik musuhan kok saiki rukun ben donya kok mbok soal ben wis. Cukuman santri ku ngono sini-sini aku. Ciri utama wong apik nyebalano barang donya, tapi nek akhirat seri. Kayak aku mestine paten soal kok wis ngaji jalalan kok gak dadi wali ku maksud piye? Tak ulang mulai 2005 kok ora alim-alim maksud. Tapi kita wari jawaban utawadu. Ya tawari jawaban apa? Karena kita ndak ingin nyaingi guru apalagi melangkahi. Ya tak warai ya. Jadi sajane kula saged alim Gus, tapi mboten sae nglangkahi guru. Mulane kula nyuwun pangeran tetep bodho. Kersane tetap sopan, tidak ngelangkai. Setuju ya? Jadi soalnya nggak takoi. Kok aku 5 loh kan kurang lebih berarti kurang tahun 14 tahun. Aku tak takoi jadi mubalek yora, khotib yora, krungu kabar rohin wali yora. Nuruti kecewa. Tapi setelah ada jawaban tawaduk ya soalnya memang nggak baik. Murid nyalip guru itu nggak baik. Ya berapa apik ora iso ya ora terus pokoke. Jelas ya, terus niki bukti orang soleh itu boleh berteman orang macam-macam. Berarti ini ahlul jannah bercerita dulu punya teman ateis. Jelas ya. Yang teman itu mengingkari adanya hari kebang, tapi nyatanya orang soleh ini tetap masuk surga. Artinya apa? Pertemanan di dunia sama orang ateis ini tidak menghalangi dia masuk surga. Tentu ya sebatas pertemanan. Ora konco golek demenan iku ora jenenge konco iku. Maksudnya berteman mungkin satu kantor atau ditakdir tetangga atau ditakdir apa. Tentu tidak ngikuti apa kemaksiatannya, tapi tetap berteman. Karena istilahnya ini kanali korin, saya punya teman sohibun yungkirul ba'sa, saya punya teman yang mengingkari hari kebangkitan, yang teman itu setiap kali ketemu saya mencibir saya, inna kalaminal musad bikin aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna lamati madinun. Teman saya itu selalu mencibir masa kita nanti dibangkitkan lagi, padahal kita sudah jadi debu dan jadi tulang belulang. Lalu teman saya ini nasibnya gimana? Bersama Allah dipertontonkan, contohnya teman itu masuk neraka. Intinya apa? Orang soleh ini ketika di dunia punya teman orang tidak soleh, dan itu tidak disalahkan Allah. Tetap dia ahli jannah, dan temannya karena salah tetap ahli. Nah, hanya gak ada cerita terus berhubungi kancamu kowe mlebu neraka ndak.
Makanya kita rileks saja di Indonesia. Kancanan tonggo macam-macam tenang aja. Sementing alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Yang penting jaga diri kamu sendiri dan setelah diri kamu terjaga tidak masalah orang sekeliling kamu sesat. Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Jaga diri kamu, kualitas hidayat kamu jaga, kualitas kebaikan kamu jaga. Setelah semuanya terjaga, tidak masalah orang sekeliling kamu sesat. Ya kayak teman ini, dia punya teman ateis tapi dia tetap Islami, dia konsisten dalam mempertahankan iman. Ternyata dia tetap ahli jannah. Nah, padahal punya teman ateis jelas ya. Terus niki supaya clear bahwa karena kita di dunia mesti berteman orang macam-macam. Apalagi semenjak saya dari Korea itu melihat orang Islam ingin bikin masjid, padahal bosnya orang ateis, teman kerjanya orang ateis. Tapi mereka nyatanya imannya tidak goyah. Mereka ingin bikin masjid, urunan bikin masjid, padahal temannya apa? Ateis. Dan itu nggak masalah. Nanti kalau itu soleh terus sampai di surga, gue bosku saya gini di. Mereka nara ketemu yura lego. Jadi manusia itu masih ini swarga itu agak ketemu rivale itu. Jadi sebenarnya, nak rival politik, nggak tahu saya itu, nggak ada ayatnya, nggak ada penjelasannya di Quran ini. Dan nggak perlu menjelaskan barang dunia terang non Quran kemuliaan. Waduh terus nang sampai budi. Ka'annahu famal terus budi. Innahum alfau aba'ahum dolin. Innahum saat temen kufar iku alfau podo metuki sapa kufar wajadu. Tegese metuki sapa kufar aba'ahum ing bapak-bapak kufar dipetuki dolina khalik sesat kabeh. Mereka itu menjadi kafir karena punya tradisi bapak-bapaknya ya kafir. Terus setelah bapak-bapaknya kafir fahum mongko te wong akeh ala asari ing atase jejak-jejak bapak-bapak wong akeh yurauna iku anut kabeh. Mereka punya bapak-bapak kafir dan kekafiran itu diikuti oleh mereka. Ya sajuna tegese padha ngikuti sapa wong akeh latibaihim maring anut ning abaihim. Fa yasrauna mongko gegancangan to sapa wong akeh ilahi maring ittibail aba. Maksudnya gini, kalau tahu senior kita sesat ya jangan ikut. Mereka enggak, bapaknya sesat nyembah batu, nyembah makhluk. Mereka ikut menyembah batu, menyembah makhluk. Harusnya kalau salah kan enggak perlu apa diikuti. Jadi kesalahan itu ya kadang ikuti tradisi. Tapi ya tradisi yang seperti itu, kalau tradisi yang baik ya harus diikuti. Walakot telan teman-teman sesat koblam sedurunge iki generasi sopo akfarul awalin, sopo aki-aki wong dhisik minal umami sing pira-pira umat almadiyati kang wis kliwat. Walakot arsalan teman-teman ngutus ingsun fi ing dalem kabeh mungtirina ing wong sing meringatno kabeh minar rusul sing pira-pira rusul mukhawifina tur ngekeki peringatan kabeh. Fangzur mongko angen-angen sira kaifa kana hale kaya apa ana apa akibatul mudharin apa akibate wong sing dikai peringatan ayil kafirin tegese wong kafir kabeh ai akibatuhum tegese uta akibate kabeh akhir dari perjalanan mereka wa aladabu siksa. Orang yang tidak iman pasti akhir perjalanan siksa. Senajan to ning donya mereka ngelola dunia lebih baik ketimbang kita, kehidupan dunianya lebih baik ketimbang kita. Intinya kowe aja sampai kalah dunia kalah akhirat. Awas kena kalah dunia aja sampai sini-sini wong. Go jalalan jule kalah dunia. Gunane apa go konsep jalalan ngalor gitu. Itu isi jalalan kalah di dunia menang akhirat. Boleh kalah pisan ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awas ke sebenarnya swarga sini-sini wong. Illa ibadah wahi kecuali boro-boro kaulan wa al-mukhlasina kang ikhlas kabeh, al-mukminina kang mukmin kabeh. Fa innahu mongko satune ibadu wa al-mukhlisin atau al-mukhlasin wa najau. Iku selamat sapa kabeh minal adabi sanging siksa. Li ikhlasihim krana ikhlase wong akeh fil ibadah ing ibadah. Nak kira iki ta wa illa ibadah wahi mukhlasin sami nggih. Fathah. Kira iki ta napa? Lame fathah. Illa ibadah wahi mukhlasin nih. Tapi ono sing kira mukhlasin apa mukhlasin kira gitu. Hah? Ora ada jeng nang Quran e Quran. Mukhlas. Auli anna wa ta satemne wa ta'ala akhlas nyelametno sapa ikhlasno sapa ing kabeh lah krana ikilah amal ala qiraati fathil lam ing atase wacanan maca lam. Jadi qiraat itu ada illa ibadah wahil mukhlisin, ada illa ibadah wahil mukhlasin. Jadi mang dua qiraat. Tapi ki anu sing umum ya aja aneh-aneh ya. Walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun. Walaqad nadana lan teman-teman ndonga nek kita sapa nuhun Nabi Nuh bikauli iklan dawuh Nabi Nuh, Rabbi inni maghlubun fantasir.
Robi do pengiran ingsun ini saat temen ingsun mahlubun den kalahno fantasir mongko kula aturi nulungi panjenengan falani amal mujibun mongko iku banget nikmate sapa al mujibun sapa dat sing nyembadani lagu maring Nuh nahnu te kita ana ala qaumi maksudnya Nabi Nuh ketika tertekan oleh kaumnya kemudian Nabi Nuh berdoa kepada saya dan saya kata Allah falani amal mujibun dat terbaik yang memberi terkabulnya doa itu falani amal mujibun ya Nuh berdoa kepada saya kata Allah dan saya kata Allah adalah zat terbaik yang bisa mengabulkan doa itu jenenge apa falani amal mujibun eda ana tekse ndonga sapa Nuh ing kita ala kaum ing atase kaum Nabi Nuh fa ahlaknahum mongko ngrusak ingsun ing kaum Nabi Nuh bil ghoroki kelawan tenggelam. Jadi kowe nak mangkel mbek wong-wong sing ora iman iku pilihane iku ke para pangeran. Nak para pangeran nak sing ora iman dikalahno pangeran. Kira usah jadi ekstremis, malah ribet dhewe. Pasrahno napa pangeran. Lah nek kira wali ora mandi-mandi, ora mandi ya wis. Sementing kowe ning donya bernegara secara sehat, gak perlu dadi napa? Teroris, gak perlu dadi napa? Ekstremis. Karena Nabi Nuh ketika mangkel mbek kaume, Nabi Nuh ngebom mereka apa matur pangeran? Matur pangeran, kemudian pangeran sendiri yang ngambil napa tindakan. Kowe yo ngono mbek musuh-musuhmu sing hasud mbek kowe. Tapi mbah konang pangeran malah bela kono. Lah kadang musuhmu luwih bener timbang kono ya. Timbang kowe. Kono kerja keras sugih. Terus duwarani kowe kere turu. Terus kok pasutno jebule pangeran bener. Kok kowe pemalas. Kono bekerja keras yo mbah nak ngono. Lan juga mati musuh wong saleh. Mergo nak maksudno malah balik ning kowe. Di musuh sing ra saleh dadi menang kowe. Nak padha ra saleh yo mbah ra jelas. Fa ahlaknahum mongko ngrusak ingsun hum ing kaum Nabi Nuh bil ghoroki kelawan apa tenggel. Sing jelas nabi-nabi dulu nak kecewa mbek musuhe iku mature teng pangeran, mboten. Kalau perang itu beda loh. Nabi kalau perang dia perang di arena perang di Badar, di Uhud, jadi janjian terus duel. Ora kok musuhe turu terus di sebelah iku mboten enten ngono. Ya kalau mau perang ya janjian, jadi fair. Mereka nantang Nabi, tentu kan tidak baik kalau kebenaran ditantang kebatilan tidak berat. Terus akhirnya ya duel ini wow. Tidak, yang jelas perang itu tidak sepihak. Makanya bahasa Arabnya takotul, saling perang. Jadi wazan kalau dalam nahwu itu dalam sorof itu qatala itu wazannya musyarakah. Musyarakah itu saling merang, saling nyerang. Jadi nggak boleh sepihak. Makanya janjian oke, mau iduna badrun, kita perjanjian kita ketemu di apa? Badar terus ketemu. Ora kok limbe-limbenan itu mboten. Memang tarung. Jadi keren. Sing kalah ya keren, sing menang ya keren. Mergo corong Jawa wani adep. Mboten nyulik ini mboten. Sehingga disebut muqatalah atau napa kital. Masdarnya itu qatala yuqatilu muqatalatan. Malah latihan sorab lah jong. Karena syarat mufassir itu harus ahli nawa sorab. Wana cina ulan nyelametno ingsun ing Nabi Nuh wa ala ulan keluargane Nabi menal karbil azim saking banjir sing gedhe. Ail gharqi tegese selamat sangka tenggelam. Wa ja'alna lan gawe ingsun zuriyata yang anak turun Nabi Nuh hum albagin. Fanasu mongko te manusa kulluhum kabeh nas iku minasli sanging turun Nabi Nuh alaihis salam. Makanya jenengan yang syukur. Jadi turunan yang sekarang itu sudah steril. Saya ulang lagi. Kamu ini sudah turunan yang steril. Tidak ada bapak yang kafir. Yo kowe kabeh sing ngaji Jalalain iki. Kowe kabeh. Ini mbah-mbah kamu sudah apa? Steril. Karena manusia pertama Nabi Adam, terus Nabi Adam seterusnya itu masih ada yang kafir macam-macam. Era Nabi Nuh ini bapak kedua. Sing kafir tenggelam kabeh, terus ada orang 80 semuanya mukmin. Makanya kita yang sekarang itu istilahnya Allah zurriyataman hamalna ma'nuh. Kita ini turunan orang yang diangkat di perahunya Nabi Nuh. Makanya manusia pertama dari Nabi Adam, terus itu masih macam-macam. Era setelah Nabi Nuh sudah steril, enggak ada lagi yang apa? Kafir. Umpama mbah-mbahmu ana sing kafir meneh, iku ya kafir sing ora asli. Sehingga engko ya langkai wae. Mesti aja anggap langkai wae. Terus melok mbah sing nopo? Sing mukmin. Ya jelas ya, fannasu kulluhum min naslihi alaihis salam. Jadi setelah periode banjir itu semua manusia itu sudah turunan Nabi Nuh dan pas itu sudah steril semuanya apa? Mukmin. Ya orang 80 semuanya orang apa? Nah, setelah itu ada lagi yang kafir.
Lah aku ora roh iku sing dadi mbahmu ta ora roh. Ya ora perlu roh kowe. Mulane ora apal nasab penting kanggo biasa ben ora roh. Tadi fanasu mongko te manusa kulo miskaben nas iku minasri sanging turunan Nabi Nuh alaihissalam. Makana lan ana kula kedene sapa salah satu awaladin sapa telu pira-pira anak Sam. Pertama Sam wa Abul Arab wa Faris wa Rum wa Ham wa Abu Sudan. Sing Ham Abu Sudan, bapake wong napa? Sudan. Wa Yafas, ana sing maca Yafis. Yafas Abu Turki, bapake wong pundi? Wal Khazar wa Ya'jud wa Ma'jud wa Magunalika. Mbah kowe minduane sing tira rombamu sing Abul Arab ira ngembek sek. Persi kita ya kurang ganteng. Rom kira turu ora wong Itali. Kowe turu nanti. Ham iku paling Abu Sudan wong ireng-ireng. Paling iku. Wis ben ngono, ben. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Wa tarakna lan nyisano ingsun apa koina tegese nyisano ingsun ali ngatasin no tak sisano sanaan khalidati pangalaman hasanan kang api fil akhirin ing dalam periode-periode sing akhir minal anbiya sing boro-boro nabi wal umami lan boro-boro umat ila yaumil kiamat itu maka maring dina kiamat. Noh jejak-jejak kebaikannya akan saya maklumatkan kebaikannya sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono barokah kados ngaji, jenengan kudu syukur ngaji. Misalnya Nabi Nuh dititahno Allah akan dipuji ila yaumil kiamat. Yang muji siapa kalau enggak kita-kita ini? Barokahnya ngaji, kita tahu kehebatan Nabi Nuh, kita tahu sejarahnya Nabi. Berarti yang muji Nabi Nuh siapa? Ya kita-kita ini yang ngaji. Andai kan tidak ada yang ngaji, orang tahu enggak tentang Nuh? Enggak tahu kan? Makanya banyak wali yang enggak suka doa. Bukan karena anti doa enggak. Katanya saya yang didoakan para yang sudah meninggal. Karena yang sudah meninggal itu sangat mencintai kita. Lan kula itu termasuk ulama sing jarang donga. Nggih donga tapi jarang banget. Ora koyo kowe men donga ora tau mandi. Kula nu jarang donga karena dawuh Kanjeng Nabi, siapapun yang menghidup-hidupkan sunahku otomatis layak mendapat doaku. Dawuh Nabi masyhur, ala khulafai rahmatullah. Siapapun yang mengganti saya berhak dapat rahmatnya Allah. Manhum ya Rasulullah. Siapa itu? Alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati, orang yang menghidup-hidupkan sunnahku yang sudah mati. Coba Nabi Nuh sekarang dapat titah dipuji di dunia ila yaumil. Yang muji siapa coba? Kita-kita kan. Karena kita menerangkan sejarah Nabi Nuh bahwa beliau adai ila Allah, beliau konsisten berjuang ila tauhid. Coba kalau tidak ada orang ngaji, siapa yang tahu Nabi Nuh? Man huwa, siapa dia? Kan tidak ada yang peduli. Itu kayak kasus Musotek dulu. Katanya Musotek kan punya pengaruh 40.000 orang yang ngakui Musotek itu Nabi. Ternyata itu keliru, itu hoax. Saya termasuk orang yang menanyai kenapa mereka menabikan Musotek. Tak tanya, kenapa kamu percaya Musotek Nabi? Memangnya kenapa kalau dia Nabi? Ya, kamu tahu Nabi apa? Nabi itu apa? Tidak tahu. Gitu sih. Makanya saya itu menyayangkan ada berita. Sebenarnya yang mereka mengatakan Musotek Nabi itu tidak tahu Nabi apa itu tidak tahu. Cuma mereka percaya demokrasi. Kalau dia ngaku Nabi susahnya apa sih? Pikirannya itu. Susahnya apa kalau dia Nabi? Lah kamu tahu Nabi apa? Enggak tahu jadi. Repot kan? Itu kan seperti orang pakai nama Ghazali tapi enggak tahu sakralnya Imam Ghazali. Akhirnya ngeflek. Jenenge Abdul Qadir Jilani beling ora karuan. Mergo ya ora roh. Ya kok jenenge Mustofa ini. Orang pilihan tapi ya kelakuane ngene iki ngono. Aduk Rukin jus wong sing tukang istirahat. Dadi maknane Mas Rukin wong sing seneng. Maknane turu. Dadi sarokae maknane istirahat. Nganggo sintasin. Sinta itu tukang istirahat bener udah pemain iki. Ya ora apa-apa donya sepele kan istirahat. Jadi makanya kan enggak ada ulama yang enggak dicintai para wali yang sudah meninggal karena tadi siapapun yang menghidupkan sunnahku setelah sunnah itu mati maka dapat doaku. Sehingga ulama ya doanya ya biasa aja, tidak usah berlebihan, ya sedungos. Karena kita yakin dongane Nabi luwih mandi timbang doa kita. Kalau kita menghidupkan sunnahnya Nabi, ngaji maksudnya. Cuma namun di sunnah Rasul gak tahu ngaji. Sunnah Rasul yo ngaji iku sing karuan. Wis jelas Nabi itu status pokoknya apa? Pengajar apa? Masyhur itu. Bu'istu mu'alliman. Sebagian riwayat pakai innama bu'istu mu'allim. Saya diutus hanya sebagai pengajar. Termasuk melakukan sesuatu yang tidak ideal. Itu Nabi lakukan demi status mengajar. Misalnya begini, sama tak bedai, enggak tak latih pinter.
tawaf jalan kaki sama naik skuter atau naik kendaraan itu afdal mana? Enggak, jawab saja. Afdal jalan kaki. Tapi Nabi ketika tawaf tuh naik unta. Naik apa? Sehingga ulama ijma tetap saja tawaf naik unta sama jalan kaki afdal jalan kaki. Padahal Nabi kalau tawaf itu, karena Nabi naik unta itu statusnya adalah mengajar, menunjukkan kalau itu sah. Jadi nilainya bukan enak-enak naik unta, tapi mensyariatkan kalau itu sah. Dong ya? Kayak saya pakai baju hem, dengan orang Arab pakai jubah. Mungkin cara Allah itu afdal saya orang Indonesia loh ya. Maksudnya saya ini orang Indonesia. Maksudnya saya orang Indonesia, saya ulang lagi. Bukan dengan status Habib atau ulama atau orang Arab. Guling-gilingan bahwa saya mengesahkan baju hem untuk sholat. Makanya dulu pernah di salah satu komunitas tabiin, saya ulang lagi tabiin, itu semuanya pakai jubah, pakai serban. Jabir yang sahabatnya Nabi termasuk Abdullah bin Mas'ud, dia datang ke masjid, jubahnya itu dicopot, terus dia sholat tanpa pakai jubah. Sampai geger tabiin, ini gimana sahabatnya Nabi sholat kok pakai jubah, jubahnya dicopot, dicendel loh. Terus dia sholat. Ketika sholat ditanya, ya sahibah Rasulullah, engkau ini sahabatnya Nabi, sholat pakai jubah kok malah dicopot. Supaya kalian semua tahu bahwa kita dulu zaman Nabi biasa sholat pakai sarong, terus diikatkan di leher, saking tidak menemukan jubah. Tapi itu menjadi penting supaya orang tahu bahwa syarat sahnya sholat tidak bergantung harus pakai jubah. Meskipun kita sepakat pakai jubah sunat, kita selalu sepakat pakai jubah sunat. Tapi harus ada yang enggak. Kalau semua kiai pakai jubah, nanti satpam harus pakai, supir harus pakai. Karena kalau mau sholat jadi bingung. Ini barokahnya Jabir, orang tahu ternyata sholat itu yang paling pokok adalah nutupi aurat. Sama Rasulullah itu kadang tidak melakukan ibadah kelas paling afdol. Kayak tadi beliau tawaf naik unta. Tapi itu menjadi afdol karena nilainya mengajarkan bahwa itu sah. Paham gitu? Terus beda. Perilaku sama pengajaran itu beda. Rasulullah itu gak mungkin sholat lupa. Tapi Nabi pernah lupa. Andai kan Nabi tidak pernah lupa, kita tidak tahu caranya kalau sholat masyhur itu. Nabi pernah sholat hanya 2 rakaat. Terus beliau akan pulang. Terus sahabat diam semua karena mereka punya adab. Terus ada orang yang agak bedui. Aku siroti sholatu amnasita ya Rasulullah. Ini sholat model qashar apa memang kau lupa? Karena sahabat mulai dulu sudah ngerti usul fikih. Kalau ini zuhur 2 rakaat, mulai besok berarti 2. Karena ngambil yang paling akhir. Zaman Nabi kan ada nasa mansuh. Kalau kemarin zuhur 2, berarti zuhur terkini 2. Terus Nabi balik lagi ke majelis, mengkonfirmasi ahakun maqalahu dzulyatin, apa yang dikatakan dzulyatin tadi benar. Iya ya Rasulullah, engkau tadi sholat hanya 2. Terus Nabi takbir menambahi 2 rakaat. Artinya apa? Kalau kamu lupa itu tidak harus mengulang dari awal, cukup bina meneruskan. Sehingga misalnya kita tawaf sudah 3 putaran, terus kita batal, ya kita wudu saja. Mulai awal apa teruskan terus keempat. Coba kalau Nabi gak pernah salah seperti itu, kita tidak tahu cara ngelola kesalahan. Ya misalnya kamu tawaf terus batal, kamu wudu nambah keempat apa mulai dari awal? Nambah keempat. Karena setiap seperti itu bana alama fa'ala, harus meneruskan, bukan andai kan Nabi tidak pernah melakukan itu, kita tidak tahu caranya. Ojo kok malah komentar sholat nganti lali kowe eling opo wae, cangkemmu. Laline Nabi ora koyo lalimu. Mulane ana imam sholat salah iku anggap ae niru Nabi. Cuma bedanya Nabi untuk ganjaran wong iku gak ngono, tapi tetep. Jadi Nabi itu beberapa kali itu ngalami sesuatu yang tidak afdol. Tujuannya satu, untuk pelajaran. Makanya masyhur itu riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Saya itu tidak pernah lupa, tapi sama Allah didesain lupa li as-sunnah supaya itu jadi sunnah. Jadi ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Jadi saya tidak pernah lupa, tapi sama Allah didesain lupa supaya jadi sunnah, cara ngelola kelupaan. Misalnya sholat 3 apa 4, milih 3, milih al-aqal, karena itu satu-satunya cara. Sehingga Nabi didesain pernah sholat hanya 2 rakaat, terus diingatkan sama sahabat, terus itu jadi sunnah, caranya ngelola lupa. Begitu seterusnya.
Nabi ngendikan al-ajru bi qadri ta'ab secara makna seperti itu. Tapi Nabi sendiri tawaf itu naik unta. Sehingga sekarang ada orang naik skuter, naik kursi roda, itu dikiaskan karena Nabi dulu pernah berkendara. Coba kalau Nabi tidak pernah berkendara, wong sing lumpuh gak iso tawaf, wong sing sakit gak bisa tawaf karena gak ada riwayat Nabi pakai kendaraan. Tapi barokahnya Nabi pakai kendaraan, semua referensi itu gampang. Meskipun Nabi sendiri pas itu masih sehat, sangat sehat. Tapi biar jadi sunnah, kalau seperti itu tidak apa. Karena tadi Nabi itu yang penting buistu mu'alliman, saya diutus sebagai pengajar. Kadang Nabi melakukan sesuatu itu tidak ideal. Tapi tidak ideal yang akhirnya malah lebih ideal ketimbang ideal kita. Karena apa? Nilainya taklim, mengajarkan. Itu masyhur itu dalam ilmu ushul fikih. Jadi yang dilakukan Nabi jaiz, biasa-biasa saja atau boleh, itu statusnya bagi Nabi adalah fardhu ain karena liwujubi taklim, karena menjadi kewajiban mengajar. Masyhur itu jadi dalam usul fikih itu. Karena Nabi berkeharusan menjelaskan. Sehingga kamu jangan tanya, apakah yang dilakukan Nabi itu mesti kelas paling utama? Jawabannya ya, misalnya gini. Nabi itu sangat mencintai Qiyamul Lail. Sangat-sangat mencintai Qiyamul Lail. Tapi Nabi hari keempat itu sudah gak mau ikut sholat di masjid. Terus ada riwayat, kubu sebelah bilang Nabi baru sholat 2 rakaat terus enggak. Ada yang bilang 8. Macam-macam. Yang jelas orang sepakat riwayat itu hari keempat Nabi sudah gak sholat di masjid. Dan itu bagus bagi Nabi, meskipun bagi kita enggak bagus. Kenapa? Andai kan Nabi sholat Qiyamul Lail selalu di masjid dan selalu 20 rakaat atau selalu 8 rakaat, pasti orang ngira itu fardhu ain. Bahwa Qiyamul Ramadan harus apa? Di masjid. Dan harus 20 rakaat atau 8. Tapi Nabi dari awal sholat itu tidak konsisten. Kadang 2 rakaat, kadang 4 rakaat, kadang 6 rakaat, kadang 9 rakaat langsung tanpa salam. Full langsung salam. Kadang 2 salam, kadang 9 rakaat full langsung salam. Akhirnya apa? Imam Syafi'i berkesimpulan yang namanya tasyahud awal itu sunat. Kamu sekarang sholat duhur, keyakinan kamu tasyahud awal sunat enggak menurut mazhab Syafi'i? Sunat kan? Karena Nabi pernah sholat malam 9 rakaat langsung tanpa tahiyat. Salam 1. Nah karena Nabi tidak konsisten juga beberapa kali meninggalkan itu, umatnya tahu kalau tarawih itu sunat. Sehingga bakul mie ya tetap adol mie, yang tatpam tetap jaga. Dan orang tidak akan mencibir itu karena memang ada yang pulang tarawih, ada yang enggak, dan itu kebanyakan. Yo barokah Nabi tadi. Loh saya betul, saya itu tidak sombong. Saya itu punya pondok, punya santri banyak. Sampai sekarang saya kadang ya tidak tarawih, ya ora delik biasa. Supaya orang tahu kalau itu mah enggak wajib. Tapi berhubung saya wis nama wis kadung apik ngono ku ya ora dadi jatuhku, aman. Tapi sebenarnya hatiku yo nangis, kangen kula mbek pangeran. Lu Nabi sangat kangen mbek pangeran, tapi kalau melakukan ibadah secara terbuka semua pasti dikira itu wajib dan itu memberatkan umatnya. Nah, kowe ora usah ngono, kowe ora usah terus niru Nabi, kadang-kadang ra traweh niru Nabi. Kowe bola-balik wong ora ngarah, anut kowe ora ngarah. Mulane traweh wae, nek kowe bareng traweh wae. Kok GR ape ono sing nyoroti perilakumu ora ngarah. Makanya kenangannya Sayyidah Aisyah itu, kenangannya beliau itu wa in, sama siapa teks hadisnya ini ada di Sahih Muslim, wa in kana Rasulullah la yadaul amal wa yuhibbuhu makhafata ayufradu alaihim. Sungguh Rasulullah itu sangat mencintai amal tapi beliau terpaksa meninggal. Jadi Nabi itu sangat merindukan amal tapi terpaksa beliau meninggalkannya takut itu dianggap wajib. Misalnya Nabi siwakan. Kebayang enggak kalau kamu bangun tidur nemu bupati, enggak kebayang. Nemuin presiden apalagi enggak kebayang. Lalu kamu bangun tidur langsung sholat, wudu terus sholat tanpa siwakan, kebayang enggak? Kan enggak kebayang. Jika kata Nabi, umpama saya itu tidak memikirkan umat saya, sikatan itu tak wajibkan setiap orang mau sholat. Wong kita mau ketemu presiden, menteri saja, bangun tidur mesti sikatan dulu baru ketemu. Masa ketemu Allah tidak sikatan? Artinya Nabi itu enggak kebayang, enggak pakai siwak itu enggak kebayang, karena mau sowan pangeran. Padahal lisannya Nabi sudah thayyib, sudah wangi. Tapi Nabi terpaksa kadang-kadang meninggalkan siwakan itu karena takut nanti dikira wajib. Kayak apa Nabi?
Hanya Nabi pas siwakan ya baik karena menunjukkan itu sunnah, pas tidak juga baik karena ini menjadi pelajaran kalau itu tidak wajib. Lah nek kowe pas ra siwakan mergo dablek ngono lho. Mulane kowe ojo kan jajal ya kangkang sing biasa rokokan bariku ana komat langsung salat tas siwakan. Sing biasa ngaji sore iku lho ora usah contoh ado-ado. Enggak kelakuanem lho. Iku perkara niru Nabi ta perkara rasa-rasane jawab. Jadi Nabi itu beda. Perilaku apa saja itu jadi teladan, akhirnya jadi referensi. Begitu juga Nabi yang mensunatkan sunat safar, sunat kudum. Tapi Nabi beberapa kali ada sholat. Ada sahabat yang selalu sholat safar. Kalau pergi sholat, kalau datang sholat. Sampai Nabi ya disalahno. Agama ora ngene iku, Cuk. Aja nemen-nemen. Wala yusyadza hadatina ahadun ila ghalabu. Sing tenanan nyekeli agama, iku kok mesti kalah. Nak kalah terus bosen. Utawa tukang nyalahno wong liya. Coba kamu kalau enggak pernah tahajud, wong turu terus mbok arani Zaid turu, Ruhin turu. Jajal kita tahajud 2 minggu. Oh kebo turu. Lha tahajud 2 minggu ngebok-ngebokno wong ngene. Mulane salehmu bahaya. Mulane aku seneng saleh pas-pasan ini seneng. Sekali over sidik mesti cangkemmu elek. Aku sih yakin lho. Ngurus rai-rai ini ketara, aku sapal lho. Jajal kowe sing ngaji aku kon tahajud seminggu roh wong turu. Ngorok pisan. Oh ning donya pisan turu kebo. Padahal lagi rong kayak apa kalau kita tahajud setahun. Mulane orang ngekeki rezeki kita tahajud wis diangen-angen iku kira-kira oh bahaya saiki nak tahajud. Tapi aku tetap sunat tahajud, tapi kelakuane belum dijogo maksudnya ya tahajud tanpa kritik orang. Nah kowe kuat ngono ya monggo. Nek kira-kira cangkemmu elek satu urip ngene-ngene wis. Ibadah pas-pasan. Wong nggo model hadis Arabi, ya Rasulullah, betul salat itu hanya 5 kali sehari ya. Enggak ada yang lain yang wajib ndak. Demi Allah saya ndak akan menambahi dan ndak akan mengurangi. Pas. Wis wae makom kula wis wong disa niku mawon. Daripada nambahi tapi akhirnya kecang. Nek sampean ape ibadah sak ndure kula nggih monggo. Itu lebih baik. Wis ra alim ra ibadah terus kabeh apa? Nah, kalau kan ketambal ngalim, kurang ibadah menang alim. Dan aku ya kurang ibadah menang apa? Menang kasus. Tapi Rasulullah itu tersiksa jelas. Beliau itu kalau gak ibadah tersiksa. Tapi terpaksa meninggalkan ibadah yang dicintai karena takut dianggap wajib. Kayak apa Rasul? Makanya kenangannya Sayyidah Aisyah, sungguh Rasulullah sangat mencintai sebuah amal, tapi terpaksa meninggalkan karena takut dikira wajib. Dan itu yang akhirnya dipakai Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Beliau tahu kalau Nabi hari ke-4 ke-5 sudah enggak lagi tarawih di masjid. Tapi Umar tetap tarawih sampai akhir Ramadan. Karena tahu Nabi meninggalkan itu hanya untuk menjaga konstitusi supaya enggak dikira wajib, tapi tetap berstatus sunnah.